O. U. U. Mabilis. A, I, U, U. Very good. Anong letter niya, ade? B. Anong tunog? B. Basahin mo. B. Malakas. Ito, anong letter niya, ade? D. D. Anong tunog? D. Basahin mo. Da, di, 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 di. Yeah, ade. K. Anong letter? K. Anong tunog? K. Basahin mo. Sa, ki, ki, ko, ko. G. Anong G. tunog? Anong tunog? G. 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 Ga, gi, gi, gu, gu. Yeah, ade. Anong letter? H. Anong tunog? Basahin mo. A, I, U, U. Very good. Anong letter? L. Basahin mo. La, li, li, le. La. La, li, li, lu. Yan. Anong letter? M. Anong tunog? M. Basahin mo. Ma. Ma. Mi, mo, mo. Yan. Very good. N. Anong tunog? Ni, Basahin mo. na, Malakas. na, no. Isa pa. Na, ni, ni, nu, nu. Very good. Ate, anong letter yan, ate? Ng. Anong letter? Ng. Sige, basahin mo. Nga. Na, ni, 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 no. Isa pa. Malakas. Na, ni, ni, ngu, ngu. Ito. P. Anong tunog? P. Basahin. Pi, pi, pu, pu. Yan. Very good. Marunong ka na ba? Sabi mo, hindi ka marunong. Ate, anong letter? Basahin mo. Hindi ka marunong. Anong tunog? Lu. Basahin mo. Li, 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 lu. S. Anong tunog? Basahin mo. Sa, si, si, su, su. Sunod. T. Basahin. Ta, ti, ti, tu, tu. W. W. Basahin. U. Sige. Wa. Wa, wi, wi, wu, wu. Very good. Last. Basahin mo. Wa, Ya. ya, yi, yi, yu, yu. Isa pa, malakas. Ya, yi, yi, yu, yu. Very good. Naman na. Tapos na. Marunong na ba kayo ka magbasa? Na. Iisin mo na sa GC. Sabi mo kita ni Ma'am na marunong.